Nco nco me nyuam Hmoob tus siab dawb siab zoo siab ncaj, tus nyob ze ze yus yog Ntxwg Nyoog tus neeg, tus yog yus phooj ywg, tus ntawd yog Mab Sua. Cov coob tsis yog Hmoob lawm. Txuas no tshaj rau me nyuam Hmoob thoob plaws qab ntuj, peb me nyuam Hmoob tshuav lub txim ntuj, peb them se tsis txawj tag na. Thaum twg muaj daim av luaj pua, muaj vaj, peb thiaj them tag lub txim ntuj na. Hais rau me nyuam Hmoob thaum lub teb chaws Suav, Tswb Tshoj Moos Nkaus Lis nkawd kav, peb tsis hwm peb tus vaj, peb tsis tuav peb daim av, peb tsis mloog Nkauj Ntsuab Nrau Nas nkawd lus, peb thiaj li hla sov tshoj mus rau dej hiav txwv sab tim ub, peb mus tshuav txim na. Tsis tas li lub Keeb Tshoom los mus yog Tsis Soob Lwj ua tus tshwm sim los rau teb chaws Looj Ceeb, nqa daim nyiaj los rau me nyuam Hmoob, kho kev tsheb rau me nyuam Hmoob, ua vaj ua tsev rau me nyuam Hmoob, kom me nyuam Hmoob mloog lus haum xeeb los sib hlub. Tsis tas li Soob Ntsuab Xwm lub Keeb ntawd tshwm sim los ua Hmoob tus vaj. Tsis tas li Vaj Pov yog tus thawj tub rog tuav daim npoo av txhob pub poob lwm haiv neeg tuaj txeeb. Tab sis Hmoob mus txov Tsis Soob Lwj lawm, Looj Ceeb thiaj nphob xuav raws li cov lus hais tseg. Niaj hnub no mus teem txim rau sab niam Nkauj Cuab Cua teb, niam dav teb, sab ntuj tim ub. Tom ntej no tseem them se ntxiv thiab. Hais muaj plaub nqe lus tsis zoo rau me nyuam Hmoob. Nqe ib, cov ntseeg Vajtswv yog peb me nyuam Hmoob tsev neeg. Thaum Vajtswv tshwm sim los rau luag lwm teb chaws, Vajtswv yog Ntxwg Nyoog tus tub txib saum qaum ntuj, Ntxwg Nyoog txib nqi los ntiaj teb thiaj los qhuab qhia kev zoo, cawm tau neeg raws li cov Vajluskub, kom muab txoj cai no nkag tag nrho rau daim av luaj pua thiab nkag txhua txhua haiv neeg. Tom ntej no Ntxwg Nyoog sawv tau, Ntxwg Nyoog rov qab los kav keev tiam txuas no mus ntxiv thiab, kom lub keeb ntuj Yawm Saub no sawv tsis tau. Ib nqe ntxiv thiab, tam sim no Mab Suav paub tias Hmoob yuav sawv keeb, Mab Suav tso me nyuam Hmoob ua hauj sam, kom me nyuam Hmoob cov twj tim thiab Hmoob lub keeb sawv tsis tau, ces luag Mab Suav yuav sawv txuam Hmoob lub keeb, yuav kav Hmoob tus hwj chim. Lub ntuj tsis kheev, ob txoj num no los sawv kom tau, tom ntej no yuav ploj yaj mus. Ib nqe ntxiv thiab, cov coj kev cai qub tshuab qeej ntaus nruas tuag, thaum ub Tswb Tshoj nkawd keeb kav tsis muaj li no na, qeej thiab nruas. Qeej los tshuab kom neeg ciaj, nruas los ua qaum npaj qaum nruas 30 xyoo tshiab rau Hmoob. Nim no Hmoob coj los ua qeej nruas tuag tau ntau txhiab xyoo lawm, ciaj sia Hmoob hloov tsis tau. Cov twj tim sawv tshiab, Yawm Saub cov, huab tais ntuj cov sawv los lawv hais tias vwm thiab dag xwb tsis muaj tseeb. Ib nqe ntxiv thiab, Hmoob tawg tau txhiab txhiab xyoo Hmoob ua Mab Suav tas lawm, Hmoob cov thwj tim thiab cov sawv tshiab no, cov neeb yaig txhua yam tshwm sim los kho tsis tau Hmoob lawm. Hmoob liam tas, Hmoob puv ntuj lawm, hais tsis mloog lawm. Ze ze qhov Yawm Saub thiab txiv huab tais ntuj nkawd yog tsis los roos tsis los tshoom mas Hmoob lub keeb pog thaum Tswb Tshoj Moos Nkauj Lis nkawd kav los mus yuav sawv tsis taus na. Tab sis Yawm Saub txiv huab tais ntuj nkawd yuav muab xyob kom thauj mos txwv tooj mos txwv hlau los lim siab lim ntsws kom thoob ntuj. Tsov rog pib ntawm Hmoob los lawm. Mas tom ntej no tau daim av luaj pua los mas Hmoob yuav tuag puv ntuj. Txog caij mas paub. Tam sim no mas hais tsis nkag siab li. Tam sim no na, leej txiv los taub hau liab ploog, noj qab li qab hnav zoo, sib txeeb ua nom sib txeeb nyiaj. Leej niam los kom zoo nkauj, tus txiv txhob mus yuav niam yau. Tsis tas li, tsheb caij tsis tas, tsev nyob tuag lawm los cia nrog tsuag fab mus xwb. Tub ki tsis sib haum sib txeeb tsev, nyiaj txiag sib txeeb. Hmoob tej kev cai no tsis zoo li lawm. Xav kom txhob muaj lub ntiaj teb no cov ruam thiab cov pluag nyob rau daim av no kiag li no Hmoob. Hmoob lub siab phem mus ntawd. Es hais li no xwb ces Hmoob yeej paub paub lawm, tsis tas hais ntau, tsam hauv no ntim tsis tas. Tom ntej no Yawm Saub cov neeg hnub no los tshwm sim rau daim av na, hnub nyoog 18 xyoo txog 40 xyoo na, nyob txhua lub teb chaws. Yawm Saub thiab txiv huab tais ntuj cov neeg mas tib co tsis puv pua na, 50 tau 50. Ho dhau cov ces vij sub vij npog na yuav los them se rau daim av luaj pua na. Tom ntej no neeg ntse rov los ruam, neeg ruam yuav los zaum piav. Neeg txawj neeg ntse ua tub sau ntaub sau ntawv, neeg ruam yuav los ntuas. Neeg muaj yuav rov los pluag, neeg pluag yuav sawv los txim txiaj. Cov muaj teb chaws loj yuav mus ko taw, cov muaj teb chaws me yuav ya nruab ntug. Tom ntej ub, thov xaus hais li no nej paub.